Mơnit anai kơmơi mơđung biă kơ tơlơi mơthưr kơ ană čar kơmar ta Dega ta ƀuh. Anŭn tơlơi hơdip Yuan ră anai lĕ hăng kơnuk kơna ƀing Trung Quốc kơ tơlơi lŏn ala laih kơ tơlơi ia tơnao. Anŭn ƀing Trung Quốc hmâo mă ñu hmâo tơm pluh boh tâo laih dơ̆ng wơ̆t ană ƀôn sang ñu mă krư̆. Anŭn Bộ Ngoại giao Việt Nam hmâo mơtă iâu nao kơ ră ruai hăng Trung Quốc. Trung Quốc lĕ tơ ñu đảo Hoàng Sa anŭn lĕ ƀu djơ̆ đảo kơ Việt Nam, đảo rĭ ôh, lĕ đảo anŭn đảo kơmơi. Anŭn brơi tơ ih thâo pơtô glaĭ kơ ană ƀôn sang tơ ih, tơdah ƀing ih mơ̆ng anai pơ anăp, tơdah ƀing ih dŏ kiăng mơi mă krư̆ mă ngă sat ôh kơ ană ƀôn sang tơ ih. Ih ƀuh yơh. Yua hơget lĕ Trung Quốc ñu dưi hmâo tơlơi dưi hiăp mơsĕ anŭn lĕ. Yua anŭn tơlơi Trung Quốc lĕ, pơ ñu lĕ, ñu hăng Trung Quốc lĕ ayŏng adơi, ƀôdah hợp tác mbĭt tơlơi sĭ mơnia. Yua hơget lĕ ră anai lĕ Trung Quốc ngă sat kơ ană ƀôn sang plơi pla kơ ñu pô. Yua anŭn yơh ƀôn sang. Anŭn mơi brơi ih lăng biă tơlơi video hăng tơlơi yit lĕ anai. Anŭn pap ñe mĕt wa mơ̆ng anai hmâo mă ƀu đah ôh tơlơi video kơmơi mơdah anai lĕ yua lĕ lu hmâo trục trặc mă biă anŭn kơ khăp pap abih bang mĕt wa. Ayŏng adơi plơi pla lăng video kơmơi anai lĕ, mơ̆ ră ruai, mơ̆ hing mă anŭn ƀing ayŏng adơi ƀôn sang. Một ngày sau khi Việt Nam yêu cầu Trung Quốc thả ngư dân của mình ra, Bộ Ngoại giao ở Bắc Kinh nói rằng Hà Nội nên giáo dục họ để không hoạt động trong vùng biển mà Bắc Kinh nói thuộc chủ quyền của mình, theo Reuters. Việt Nam cáo buộc Trung Quốc giam giữ các ngư dân của mình sau khi bắt giữ họ và toàn bộ tàu cá ở quần đảo Hoàng Sa, nơi cả Hà Nội và Bắc Kinh đều tuyên bố chủ quyền. Bộ Ngoại giao Việt Nam hôm 31 tháng 10 yêu cầu Trung Quốc thả những ngư dân này ra và cho rằng vụ bắt giữ xâm phạm nghiêm trọng chủ quyền của Việt Nam. Khi được hỏi về phản ứng trước cáo buộc rằng Trung Quốc bắt giữ ngư dân và tàu cá Việt Nam tại cuộc họp báo thường kỳ ở Bắc Kinh hôm 1 tháng 11, người phát ngôn Bộ Ngoại giao Trung Quốc Lâm Kiếm kêu gọi Việt Nam tăng cường giáo dục và quản lý ngư dân của mình và không tham gia vào các hoạt động phi pháp ở vùng biển thuộc quyền tài phán của Trung Quốc. Trước đó, báo chí trong nước đưa Ih ƀuh mơ̆ kơ tơlơi dưi anai, thâo mơ̆ ñu pơhiăp kơ lĕ arăng. Ñu rơkâo yua dah Trung Quốc lĕ tơ ñu kiăng thâo pơtô ană ƀôn sang, ƀu brơi ană ƀôn sang tơ ñu nao mă akan amăng vùng biển kơ tơlơi Việt Nam lĕ kơ biển kơ ñu ôh. Yua dah vùng biển anŭn lĕ hmâo tơlơi găl kơ Trung Quốc laih. Jao hrăm ar kơ Trung Quốc laih. Yua anŭn ta ƀuh kơ tơlơi hơdră anai hiư̆m ƀơi ayŏng adơi ƀôn sang kơ tơlơi Việt Nam hăng Trung Quốc anai. Nao Trung Quốc, Trung Quốc lĕ đảo kơ ñu. Pơ nao Việt Nam, Việt Nam lĕ đảo kơ ñu. Sua lĕ đảo biă. Tui tơ ĕp sem lăng dòng lịch sử kơ tơlơi bản đồ lĕ găl kơ Việt Nam. Samơ̆ găl kơ Việt Nam yua hơget Trung Quốc lĕ đảo kơ ñu. Ƀơi brơi ta pơñen hơdră anŭn ta lăng kơ ƀing ta biă. Kơ tơlơi đảo anai lĕ ƀu pă biă. Jing đảo lĕ đa jing Việt Nam hmâo sĭ laih. Phạm Minh Long đưm dih ană ƀôn sang ñu pô ñu kơ sĭ laih. Yua anŭn Trung Quốc ñu hmâo tơlơi găl, ñu ƀu huĭ ôh wơ̆t ñu quốc tế tòa án La Hay, ăt lĕ Trung Quốc lĕ đảo kơ ñu mơ̆n. Yua anŭn tơlơi ta pơhiăp ta ƀuh anai hiư̆m ƀơi, anŭn mơi brơi sem lăng tơlơi yit lĕ biă. Đưa tin rằng 10 ngư dân Việt Nam đã bị lực lượng hải cảnh Trung Quốc bắt giữ ở khu vực đảo Hải Nam. Bộ Ngoại giao Việt Nam vào đầu tháng trước đã phản hồi các lực lượng thực thi pháp luật Trung Quốc gây thương tích, đe dọa đến tính mạng và gây thiệt hại về tài sản của ngư dân Việt Nam. Trước thông tin các ngư dân của tàu cá ở Quảng Ngãi bị lực lượng Trung Quốc trấn áp, đánh bị thương và tịch thu tài sản khi đang hoạt động tại khu vực quần đảo Hoàng Sa vào ngày 29 tháng 9, Bộ Ngoại giao Trung Quốc khi đó được Reuters trích lời nói rằng các hoạt động của họ tại khu vực này mang tính chuyên nghiệp và có kiềm chế, không có ai bị thương. Người phát ngôn Phạm Thu Hằng lúc đó nói rằng Việt Nam đã giao thiệp nghiêm khắc với Đại sứ quán Trung Quốc tại Hà Nội. Bộ Ngoại giao Mỹ ngay sau đó đã bày tỏ quan ngại về vụ việc. Ră anŭn tơlơi ta ƀuh laih kơ tơlơi tôm klôm, Hà Nội anai lĕ tơ ñu hmâo ană hiăp lĕ kơ arăng ôh, kơnơ̆ng arăng chỉ trích tơ ñu. Anŭn tơlơi đảo Hoàng Sa Trường Sa ƀu djơ̆ sa thŭn, ƀôdah sa blan, ƀôdah sa hrơi ôh, sui laih. Yua hơget ñu ƀu dưi ngă ôh kơ mă kơ lĕ đảo ñu lĕ. Pơ ană ƀôn sang ñu pơkơdơ̆ng, ñu lĕ ană ƀôn sang ñu kơdơ̆ng, pơkơdơ̆ng hăng soh tơlơi phiăn. Pơ ƀu riêng kơ đặc biệt Đảng Cộng sản Việt Nam či ƀơi. Kơ ñu đảo ñu dưi pơkơdơ̆ng kơ lŏn ala kơ ñu pô lĕ. Tui hăng rĭt ñu kiăng thuê lŏn ala, ană ñu mă ană ƀôn sang ñu hiam tơpul 4806. Tơpul anŭn ur krao kiăng mă kơ lĕ đảo Hoàng Sa. Laih dơ̆ng kơ ñu kơnuk kơna mă krư̆ ană ƀôn sang ñu mơ̆n. Laih dơ̆ng kơnuk kơna brơi kiăng thuê lŏn Trung Quốc 99 năm. Lĕ ană ƀôn sang ñu ur krao, ăt ñu mă krư̆ mơ̆n. Anŭn ta ƀuh lŏn ala Việt Nam hiư̆m pă mơ̆ng anai pơ anăp. Tơ anŭn yơh dơi ah, mơi brơi sem lăng tơlơi yit lĕ biă hăng tơlơi. Công thương Việt Nam nói việc cấm Temu và các sàn thương mại điện tử xuyên biên giới của Trung Quốc cần được xem xét một cách tổng thể, thận trọng, giữa lúc các nền tảng này đang phát triển mạnh mẽ tại thị trường Việt Nam, nhưng bị cấm tại một số nước trên thế giới. Temu đã trở thành nền tảng bán hàng trực tuyến mới nhất do người Trung Quốc sở hữu thâm nhập thị trường Việt Nam, khi trang web bán hàng của họ hiện diện ở quốc gia Đông Nam Á từ ngày 8 tháng 10. Trước đó, 1688 và Shein cũng là những sàn thương mại điện tử lớn của Trung Quốc đã bán hàng trực tuyến tại Việt Nam. Theo báo Người Lao động, hôm 26 tháng 10, các nền tảng điện tử xuyên biên giới này chưa tiến hành đăng ký hoạt động với Bộ Công Thương Việt Nam. Theo quy định, các sàn này phải đăng ký hoạt động trước khi bán hàng tại quốc gia Đông Nam Á. Nhưng theo ghi nhận của truyền thông trong nước, các nền tảng này đã có ứng dụng cho người Việt Nam mua hàng của họ. Cục Thương mại Điện tử và Kinh tế số của Bộ Công Thương hôm 31 tháng 10 nói rằng, cục này đang khẩn trương rà soát tổng thể về tác động cũng như các giải pháp đối với các sàn thương mại điện tử xuyên biên giới như Temu, 1688 và Shein. Việc rà soát này là để bảo đảm các nền tảng tuân thủ các quy định pháp luật khi hoạt động tại Việt Nam. Lý giải về việc chưa cấm ngay các sàn thương mại điện tử xuyên biên giới hoạt động mà chưa đăng ký ở Việt Nam, Cục Thương mại Điện tử và Kinh tế số cho rằng cần phải có đánh giá tổng thể về tác động của các nền tảng này đối với thị trường Việt Nam, bao gồm Yua anŭn Việt Nam lĕ ră anai lĕ kơ ñu ngă kơ Trung Quốc lĕ phần mềm kơ tơlơi sĭ hàng điện tử, laih dơ̆ng kiăng sem ĕp pơñen laih hơdră, yua dah ta ƀuh abih bang bruă hơdră kơ tơlơi Trung Quốc mŭt tơma laih ngă kơ tơlơi sĭ mlĕ. Pơ tơdah ta ƀuh hơdră kơ tơlơi anai hiư̆m ƀơi ta ƀuh. Ñu dưi mơ̆. Yua dah kơnơ̆ng ană ƀôn sang đôč, kiăng kơ sem ĕp lăng. Đặc biệt Đảng Cộng sản Việt Nam hơnai lĕ ñu lŏn ala Việt Nam ră anai ñu sĭ abih kơ Trung Quốc laih. Wơ̆t kơ tơlơi dram gơnam, wơ̆t kơ tơlơi lŏn ala ih ƀuh laih. Công ty anet, công ty prŏng Bình Dương, Đồng Nai, laih dơ̆ng pơ Sài Gòn. Anŭn công ty tơbiă mơ̆ng kơ công ty Trung Quốc soh chủ thầu kơ ñu. Pơ Việt Nam, hiư̆m pă ta ƀuh, Việt Nam lĕ ƀu hmâo công ty ƀơi anŭn ôh. Anŭn akŏ ñu kơbiă kơ tơlơi sĭ mlĕ, ƀôdah tơlơi công ty anet, công ty prŏng lĕ, hơnai ană ƀôn sang Đêga ta wơ̆t Yuan kơ ñu pô, nao mă bruă anŭn hơdai công ty Trung Quốc soh. Anŭn ta ƀuh hiư̆m pă lĕ dŭm pluh, pluh, pluh công ty Trung Quốc dŏ mŭt tơma pơ anih lŏn čar Việt Nam, thậm chí ñu tơlơi kho vũ khí, tơlơi lắp ráp vũ khí, kơ tơlơi ăt tơwă Việt Nam mơ̆ ñu lui. Yua anŭn hiư̆m pă lŏn čar Trung Quốc hăng Việt Nam anai mơ̆ng anai pơ anăp. Tui arăng hmâo mă laih lăm tháng 9 vừa qua kơ tơlơi arăng hmâo mă, Việt Nam hmâo mă dram gơnam pluh thâo Trung Quốc. Pia nao kơ čar Nga, jing blah Ukraine. Yua anŭn tơlơi anai yua lắp ráp, hmâo mă lắp ráp pơ anih Việt Nam, samơ̆ wơ̆t lĕ kơ tơlơi hơtŭng tơlơi hmâo Trung Quốc. Yua anŭn arăng thâo kơ ñu lĕ jing lŏn ala Trung Quốc hăng lŏn ala Việt Nam ñu jing sa đôč. Hiư̆m pă kơ ană ƀôn sang ta pơmĭn ta ƀuh ră anai kơ tơlơi Yuan anai. Ñu lĕ ană ƀôn sang đôč hil kơ Trung Quốc. Pơ kơ mơnuih kơnuk kơna, hiư̆m pă ñu sĭ hrŏm hơbĭt laih. Anŭn anai tơ sem lăng tơ dơ̆ng. Gồm cả các khía cạnh kinh tế, xã hội và pháp lý. Trước đó, một đại biểu Quốc hội Việt Nam đưa ra cảnh báo lớn về hàng giá rẻ của Temu ồ ạt vào Việt Nam, nói rằng hàng giá rẻ tràn vào Việt Nam qua thương mại điện tử không được kiểm soát sẽ triệt tiêu hàng sản xuất trong nước. Hôm 31 tháng 10, Bộ Ngoại giao Yua anŭn tơlơi anai lĕ, ta ƀuh laih, tơlơi dram gơnam kơ bruă dram gơnam rơgeh, sĭ hàng điện tử pơ anih lŏn Việt Nam, lu biă mă yơh. Hiư̆m pă ñu ĕp nač kơ hơdră, hiư̆m ƀơi ñu kiăng tui gơ̆ hĭ thu hồi abih bang bruă dram gơnam. Samơ̆ tơlơi ñu pơhiăp đôč. Laih dơ̆ng kiăng đa ƀu tlôn anai, sơkai Thái Văn Đường, kơ ñu mă krư̆ hmâo ta tĕk ngao, hmâo lên án tơ ñu, mă krư̆ tlĕ mă Thái Văn Đường mơ̆ng anih čar Thái. Laih dơ̆ng pia kơ anih wơ̆t lŏn čar Việt Nam phat kơđi pluh dua thŭn dơ̆ng. Hiư̆m pă lĕ hơdră kơ tơlơi anai. Anŭn mơ̆ng tổ chức nhân quyền thế giới arăng kơsem lăng kơnuk kơna cộng sản Việt Nam, hiư̆m pă hơdră kơ ñu hơdip laih dơ̆ng kiăng mŭt tơma hăng čar arăng anai. Anŭn mơ̆ brơi sem lăng wơ̆t dơ̆ng. Và Hoa Kỳ nói họ quan ngại về bản án quá khắc nghiệt đối với blogger Đường Văn Thái. Một phát ngôn viên Bộ Ngoại giao Hoa Kỳ nói với VOA qua email rằng, chúng tôi vô cùng lo ngại trước những báo cáo cho rằng ông Đường Văn Thái bị chính quyền Việt Nam bắt cóc ở Thái Lan và cưỡng bức đưa về Việt Nam. Chúng tôi kêu gọi Việt Nam duy trì các nghĩa vụ và cam kết quốc tế về nhân quyền và nỗ lực thúc đẩy sự tôn trọng và bảo vệ nhân quyền. Chính phủ Hoa Kỳ kêu gọi Việt Nam tôn trọng quyền của cá nhân được thực hiện các quyền tự do hội họp, biểu đạt và lập hội ôn hòa. Phát ngôn viên Bộ Ngoại giao Mỹ nói, chúng tôi nhắc lại lời kêu gọi Việt Nam trả tự do cho tất cả những người bị giam giữ bất công. Tương tự, các tổ chức Ủy ban Bảo vệ Ký giả, Phóng viên Không Anŭn tơlơi anŭn phóng viên không biên giới, kơ tơlơi chính phủ Mỹ, laih dơ̆ng các thông tin toàn cầu, kơ tơlơi brơi Việt Nam ñu dŏ mă krư̆ lu mơnuih, ƀu djơ̆ sa čô sơkai Đường Văn Thái anŭn ôh. Lu mơnuih ƀơi anŭn, lŏn ala, ană čar kơmar, laih dơ̆ng lu mơnuih dŏ krư̆, ƀing mơnuih tui tơduah, sem kâo tơlơi gih găl. Yua anŭn mông anai Jrai New Free mơčih tơlơi yit leh, yua abih mông anai ayŏng adơi ƀuôn sang, anŭn mơi bơni abih bang ta ih hmâo sem lăng. Leh rơkâo khăp pap ih hmâo lăng rup anai ñu ƀu đah ôh, yua kơ tơlơi yua hmâo trục trặc, hmâo camera, kơ tơlơi yit leh anai. Bơni ƀuôn sang khăp ing sem lăng.